Yanın gidişi seni çok üzdü bilirim. Gelip halini hatırını sormak istedim. Hem belki biraz olsun yüzün güler dedim. Sağ olasın. Senin varlığın yeter. Hayırdır? Bu ok gerdek çadırı kurulsun diye babamın göğe attığı oktur beyim. O gece bu okun düştüğü yerde kurulan çadırda anamın rahmine düşmüş. Ah, Bize de uğur getirsin diye sana getireyim dedim. İnşallah. O vakit buna bir yer bulalım. Hayırdır Selcan? Yemek hazır diyecektim beyim. Ben aç değilim. Sağ olasın. Selcan. Gel hele. Oturun hele. Sizinle konuşacaklarım var. İki devlet arasında sulh oldu diye sanmayın ki obamıza huzur gelecek. Musibet bir idi bin oldu. Bundan gayrı ne Hayme ananın otağında ne hatunlarımın çadırında bela istemem. Bir de sizinle uğraşmayalım. Anlaştık mı? Anlaşıldı beyim. Merak etmeyesin beyim. Dilerim Selcan Hatun da Gökçe Hatun'a ettiği gibi bana da ablalık eder, yol gösterir. Eder, eder. Edersin değil mi Selcan? Elimden geleni yaparım beyim. Yeter ki kalplerimiz temiz olsun. Müsaadenle beyim. Müsaade sizin.